Здравствуйте. Как называется? Это пихты или ёлки? Туи, да? Здорово. Только посадили? Сколько стоит такая туя, если покупать? А? Я не знаю. А, не знаете? Здравствуйте. Здравствуйте. Ой, молодцы какие вы. Красиво так. Всё красиво, посмотрите, всё облагорожено. Туи, посмотрите. Ой-ой-ой. Ту, машаллах. На берегу Кубани. Дорожная молельня. Красота. Ой, какие цветы. Посмотрите. Этот человек, который всё-таки всё это задумал и творит, душой он милосердный, поэт, добрейший человек. Я не знаю, может быть, знаю его, но не знаю. Надо с ним встретиться. Какой молодец. Это вот аул Каменномост. Это вот наша такая огромная гора. Ту, машаллах, ту, машаллах, ту, машаллах. Слава Аллаху, что есть такие ребята, которые, видите, как всё красиво. Это мой старый друг. Это вот город Карачаевск, окраина города Карачаевска, дорожная молельня. Что сказал? Салам алейкум. Ой, джаным, салам алейкум. Надир, салам, я тебя узнала. Надир, как дела? Ту, машаллах. Сен кесингми этесе ма бу болгъан ишни? Один? Ту, машаллах. Аллах разы болсун сизге, муну иесине да. Ачабайлары дегендиле, атын билмейме точно, къалайды аты. Таулан Ачабай. Таулан, Аллах Тауланнга Тауланы мийиклигин, Тауланы сыйын берсин. Машаллах. Ту, машаллах. Ту, машаллах. Ой, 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 какие двери красивые. Посмотрите. Дорожная молебня. Ту, машаллах. Бисмилля. Къайда? Къайсы? Ма бу немеде? Бисмиллях. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Машаллах, машаллах. Былайда не бар? Анда женский абдез дейди. А, значит, женский, мужской абдезный бар. Абдез — это омовение. Отдельно, видите, когда прежде чем молиться Богу, человек должен сделать омовение. Здесь женское и мужское. Скоро постелят, всё будет нормально. Красиво будет. Ой, машаллах. Сау бол. А ты с какого времени в Карачае работаешь вообще? 4 года уже. Уже 4 года? На город живёт, на семья есть. Семья здесь живёт? Да. Ту, машаллах, давай поздравлю. Сау бол, джаным, сау бол. Я и по-русски, и по-карачаевски говорю. Сау бол, узбек къарнашым, Надир. Сау болунг, мама.